an petu kan Pathian hoi hlan a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Amen. Tuzaan nan sin i thangṭhatnak hun ka rak chuah ah hin voi tampi thinlung ah thiannak ka nei. Zeicahtiah cun Pathian nan thangṭhat ning le nan nun ning, thla nan sak ning, thla nan cam ning, nan cawlcangh ning ka van tikah khan nan sin i thazaang pek phun i rak kai timhmi kha si lo in nan sin in thazaang tampi khong lak ṭhan caah khan si kan Pathian min ṭha ko seh. Zeicahtiah kan nunnak ah nai hrawnghrang taksa sinak deuh in ka van tuar rua ka ti. Ka van ba ngai le ka tha ba ngai le tuchun cu voi i dinh can le thinlung i samhnak ah tiva kan kal la kan ti le oi te he motor kan i mong le tiva kal la kan choi ciammam le palik nih te to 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 te kan ti le an van kan chawh kan le kan tlaih ko kan tlaih le kan van i chawn an van i chawn bia le oi te he khan an duh nai sai ti lo le vai Lekṭheih kha van i chuah le kan tlaih la ti si ko. Lekṭheih ka hmuh ah khan tuk ka lau, tu hlan ah cun ka lau bal lo. Palik muisam nih khan a ka lauter theng lem lo. Asinain lekṭheih ka van hmuh bak khan puduk ka lau le ka siksai sem chuak le makhan nih khan ka nun kha a kem tawn ṭhan le vai inn lei ah khuan kan van chawnh hna le kha khan thongthum ni tlat la ti si kan hau ngam deuh tlanh khawhnak lam hong khan cun Pathian vai Malaysia i na bia chim ding in a ka a si ko ahcun zia hi bantuk thil ka ton ne timi khi ka van zai ngai. Sihmanhsehlaw kha khan phaisa cu van kan tlanh ko nain phaisa tlanh zong kha ka lungchung te cun ka re thei ngai cu mu. A tam tuk cu mu thok thum cu. Le an van kan thum ruangmah than le thong ni kan tlanh ter le kan hong lawi khan ceiciar ngai le thinlung nuam lo ngai le phurrut ngai khi khong phan ka he. Sihmanhsehlaw hika zawn nan sin i nan cawlcangh ning Pathian nan thangṭhat ning ka van hmuh tikah khan ka phurrit le ka nun nih a van tuarmi ceicirnak vialte kha a hong dam ṭhan. Nan sinin Pathian nih thazaang thar van ka pek timi kha chim ka duh i ka zumhnak in ka hei zoh ṭhan tikah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong hi ai lawh bak ti kha ka nunnak ah ka van hmuh ve. Zeitintiah Isaiah 53 caang 11nak te kha ka lung a hung chuak tuk. Caang khatnak in a van ṭial lengmang mi ah cun Jesuh Khrih nih teminnak vialte he in i zawtnak le nganfahnak vialte le ngaihchiatnak vialte kha in hna i lei pahra caang hranak hrawng ah khan cun kha vialte temtuarnak le ngaihchiatnak le nganfahnak le damlonak le fahnak vialte a inmi ah khan lunglawmhnak a hmu ṭhan lai. Pathian ṭha ko seh. A inmi teminnak ruangah khan lawmhnak a hmuh lai. Ka inmi teminnak hi pakpalawng a si lo ti kha a hmuh ṭhan lai a timi te ka lung a hung chuak i tuzaan caan ah mino hna nih Pathian thangṭhatnak nun peknak ti bantuk nun neih tikah hin keimah nun zong in thazaang ka van lak bik ah Macu Baibal bia i Pathian nih teminnak a rak inmi hi mihi ruang hi pei si Pathian nih atu a kan zoh ah hin zeitluk in hi a vai lo khe hnga timi khi ka hung ruah caah khan Isaiah 53 caang 11nak te zong kha ka lung chung in ka van rel ṭhannak si. Le tuzaan ah tawi tein khika zawn nazi ka zoh ko ka ti phang. Keimah nazi ka zoh ko ka hna ngam deuh. Le keimah nazi ka chim la. Johan thawngṭha dal ruknak caang 20 le caang ruk. Jesuh nih cun biatak kan chim hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo. Nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko. An rel chiah rih lai. Salm 34nak, caang 11nak, caang 12nak le caang 13nak. Ka hawile mino hna, ra u law ka bia ngai tuah u. Bawipa ṭihzah ning cu kan cawnpiak hna lai. Nunnuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw? Nan duh ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u, lih kha chim hlah u. Caang 14nak, ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatlonak ṭhatnak kha tuah u. Daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fakpi i zuam u. Tampi in ka rel la tlawm tein ka chim te la mu. Phungchimtu dal thumnak, phungchimtu dal thumnak, caang khatnak in caang hlei caang hlei thumnak tiang ka duhmi si nain caan kong khi si. Asinain a hramthawk le donghnak lawng ka rel ṭhan lai. Zeizong vialte ah hin caan a um cio i vanrang tang i a ummi thil vialte nih hin caan an ngei dih. Hrin caan a um, thih caan a um ti vialte caan kha caan hei caan 20 le caan riat a van chim hnu caan khanak ah khan Pathian nih kan cung i a kan khinhmi rian cu kan hngalh cang. Zeizong vialte hi anmah le an caan te a serpiak cio hna. Cun hmailei thil hngalh duhnak kha minung kha lungthin chungah a chiah i asinain Pathian nih a tuahmi kha tling tein hngalh khawhnak kha cu a kan pe lo. Cucaah minung nih a ṭha bik a tuah khawhmi cu a nun rih lio i i lawmh le a ṭha bik a timi kha a tuah khawh chungin tuah kha a si ko. Kan dihlak in ei u sih law, ding u sih law, kan ṭuan man kha lawmhpi u sih. A bia cu a kan pek piaktu kan Pathian nih nunnak pupa pakhat cio thang thlua kan chuah piak ko seh. Amen. Minung kan nunnak ah hin vai kan tonmi thil hi phundang lengmang in ai thleng. Kan i nunpimi zong hi ai thleng lengmang. Hi phungchimtu ka van relmi dal thumnak hlan deuh i dal hnihnak hrawnghrang ah khin thil sining a van fianter hmasa i cu thil sining a fiantermi ahcun zeihmanh hi a thar a um lo ti. A ṭhing kha a hawk chuah ṭhan tikah a thar nan ti ti. A thar nan timi kha a va ṭhing ṭhan ti. Cun dal thumnak a van pehmi cu kha bantuk thil thar le thil ṭhing sining, thil sining, thil ṭhalo, thil ṭha, thil thar, thil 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 hlun timi hnu ah khan caan a van fianter hna i hrin caan um, thih caan um, nih caan um, ṭah caan um, lawmh caan um, lawmh lo caan um. Kha bantuk caan vialte kha caan 20 le caan riat a van langhter hnu ah khan zeitin khan ti te cu Pathian nih tuah ding rian a kan pek mi paohpaoh kha kan hngalh ti si. Cu tuah ding rian a kan pek mi hngalh dihmi cu minung kan nunnak ah a biapi ngaingai mi si tiah ka ruah. Thil thar kong ah mino hi thil thar, thil hlun, thil paw thar, thil duai hei ti pawl kan rak uar ngai ve cu mu. Atu chan kan thil kan bawm hruk mi hi hlan lio ah khan a rak paw ve bang a rak paw ve bal cang ti. Kei hna hi ka zun i ce ning lai zawi bak ve la hi a zun kho la lo. Cu bantuk thil bawng bichiat cu a rak lar ve ti hlan lio ah hin. A rak lar ve tuk le bawng bichiat cu ni zuam ti si cu mu. Thil paw thar paw hi a uarmi kan si mu. Thil thar paw uarmi kan rak si caah khan a van chiat deuhmi cu uar ve a si caah khan a chiat deuh hruk cu an i zuam ti si cu mu. An i zuam lengmang le ah mihi kan khua nungak nu hi vai a bawngbi hi a cet bik si ti khan khatnak lak an ti. Zeitin thla lak ti ah cun chun ah hin a voi ei thlop sual mi hi a ring kho lo ti si. A i lai ai phoi ah hin a ring ti si cu. Chun nih ai thlauh sual mi paohpaoh kha voi thum ai thlauh sual si le a i lai ai phoi ah hin voi thum put put a ring si la. Mah kha kha thil thar pakhatnak rak lakmi nun kha si. A thaizing ah eh hi pa nih pei tei ko hi an ti le pakhat pa nih pakhatnak lak an ti. Cu pa nih cun zeitindah a tei ti ahcun a bawng ti kha chiat tuk lai hruk kho lo a liang in ai put an ti. Mah te khan thil thar kha a paw thar mi kha a vai teinak khan rak i hman si. Kei chim duhmi cu minung kan nunnak ah hin kan i nunpi tharmi kan timi hi a hlan lio i nunpi ciomi si. Atu chun i kan tonmi thil hi mi vialte nih kanmah hlan an rak ton cangmi thil a si. Tuchun ah ngaihchiatnak kan ton men lai, tuchun ah harnak kan ton men lai. Sihmanhsehlaw cu ngaihchiatnak le cu harnak le cu lungdonghnak, cu lungretheihnak cu kanmah hlan a tongmi rak um cang ti kha hi phungchimtu nih a vun fianter duhmi thil sining cu hong si. Mah cu bantuk thil har, thil nuam vialte kan nunnak chungah cun ralrin a kan pek duh bikmi cu dai te um lio caan a si. Hnangam tein kan nun kan i thlahdah caan a si. Mei zawn te hi mino hna nih saupi na no ti la lo, na nunnak caan tawi te hi lawm te i nunpi tiah phungchimtu a donghnak lei ah hin a hung chimmi si. Dal 11 caang kuanak khan saupi na no ti la lo, saupi na no lo lai caah hin na caan sunglawi hi nuam taktak in hmang ti khi si. Mino hna nih a nuam le nuam lo hi a thim zia kan thiam a herh taktak. Kan nun hi zeitluk dah a nuam timi thim zia thiam a hau. Cucu mino nih kei le bang hna nih ka rak i ruah palh bak mi cu hnangam nang i rak i nunpi mi kha ka rak i thim caah khan Thantlang zudam ah a molhmi vialte lakah ai manh lo cem ka rak si. A thim a thim zia ka rak i palh. Nili le zan li chung bak Adam sut bang Thantlang chung rak bak. Atu i cawkmi hman kha bak lo cu. Kha bantuk nun tiang ka rak phak kha ka ruah lengmang tikah ka rak no deuh lio le khua ka rak ruah khawh deuh lio, ka ral rak ṭhat deuh lio, ka tisen a ṭhawn deuh lio i a nuam ti ka rak ruahmi kha a rak nuam lo tuk zia kha hung fiang kha fiang cang. Cucaah kha bantuk lio caan hnangam ngai thadam ngai kan nun kan hman khawh lio, kan no kan no lio caan hi kan nun a dam cem lio si mu. Kan nun a daih cem lio si. Hi lio caan i kan nun thim kan i palhmi cu hitihin si. Evi le Adam nih an nunnak ah an cung i a tlungmi chiatsernak le dantatnak kha Eden dum a dai hiphepmi a nuam taktakmi sermi thil vialte Pathian nih a ṭha tuk a ti chawng te si. Rawhralnak zeihmanh um rih lo. Cu lio i a dai tukmi nun ahcun a nuam ngaimi hnangam ngaimi nun ahcun Evi thinlung ah a hung lutmi cu saduhthah si, seihkuzin si. Cu seihkuzin cu Pathian tluk si cu zei na timi te si. Kan no lio i kan seihkuzin kan saduhthah he kei hna nih ka rak i palh tukmi cu tingtang rak i bai i kei santlai lo val pa ti mui mui thlak i mitthli he lak song rak i sak i khati rawhrang hman kha tuah kho lo le hi khu cungah ka seihkuzin ka lim dir ve cu. Seihkuzin suai cu ka rak cak tuk ve cu. Mino hna nih hin kan seihkuzin suai mi hi kan sual lo timi hi mino hna nih salu kan thah mi hi a ngai te ti cun a cu ka duh ka ruah ning le bang ahcun rian nan tuan ning hmanh hi zungzal i rinchanh awk deuh tlak thiam a herh mi rian na hawl lo tu ram thumnak nan phak zongah hika ai nan nun zongah Laitlang nan kir ṭhan sual zongah rian he hin minung ai ṭhen lomi nan si caah mu. Malaysia lio in ni chir nan ṭuanmi rian nan hmuhmi nan seihkuzin hi sau deuh a hei bat khomi le sau thuk deuh a pil khomi rian hna khi nan zapi te cun nan si kho ve lai lo. Keimah hmanh nih ka rak si kho lo le seihkuzin lawng dawh ka rak ṭah ve cu mu. Nungak hmai i Ngui thlak bak i van ṭah le van helh ve le ti ve kan kho ve hlei lo le cung lawng a si ve ko. Kha bantuk rian ah khan tu mino hna nih sang deuh hmun deuh hmailei kan nunnak ding i a kan dirhṭhok kho deuh tu rian kha hawl in thim ṭuan i zuam hna usih law timi kha fak kan duh deuh mi hna seh. A ngai te ti le bang ah hin cun keimah hna hi atu ah holh phun ka hei thiam lo ning. Mino nan no lio caan ah holh phun hna hi thiam deuh ti Laimi holh phun thiam bik mi sim si ti ka duh. Kan holh phun lawng tam hlah seh. Kan holh phun hi a tam rup leng thiam deuh si ti ka duh mi si. Cucaah no lio caan hi seihkuzin nan suaimi nan saduhthah he a thim dan a ralring te Pathian sawm thim ti ka duh. Evi nih a seihkuzin hi a cung i fahnak a le si a si. A thinlung ah a hung um tuk ṭhanmi cu thawt dawh tuk si ti hoi cu. Thawt tuk si. A or nih a duhmi si. Minung hi kan duhnak in a kan teitu thil paoh cu Baibal nih zeiti a sal kan si. A kan teitu sal paoh kan si. Cu tikah mino nih hin kan duhmi thil zong hi kan duhmi tirawl zong hi Jesuh Khrih nih dawh keimah nan ka hawl tham cu nizan ah pei changreu tampi nan ei na si ko cu ti bak Pathian kan duh ning hi Pathian kan biak ning hi ning pheng deuh daihnak sawsawh men ca deuh rawl ca deuh men Pathian kan biak a si ahcun kan no lio caan i Phungchimtu nih a ti bantukin kan hmuh tawk te, kan ṭuan man i kan hmuh tawk te ai lawm khomi Islam khi chim duhmi si. Cu bantuk dai hi ruah te dai hi ruah i ummi a nuam ngai i hmun kan nun No lio caan i kan nun vawlei ah hin zeitluk in dah Satan nih caan ṭha a lak ve ti ahcun Peter cakuat pakhat dal hnanak ah khan chiandeih hi si awkah a vak zungzal ralring tein um u dai tein kan um lio ah hin Satan kan cungah a tlung a lung a tlung ṭheo. Cucu zeitindah ka langhter lai ti ahcun sangpalawng Thli le ruah nih Noah sangpalawng a den i tilet nih he an hun seh lio ah khan cun Noah nih lang ah kha rak thlah phun lo cu. Sangpalawng pi kha ruah zong a sur ti lo hnu, thli zong na den ti lo hnu, tilet le a hnin saitu zong a um ti lo hnu, sangpalawng dai dip te te a dir lio ah khan Noah nih lang ah Cu lakah a thlahmi cu Baibal nih zeitin thla ti ti cu a kir ti lo. Kai chim duhmi cu dai dipdep te a um lio, zeihmanh ruahchannak an neih lo lio ah an saduhthah bik nih an kuzin bik mi cu vawlei thar lam a si. Lawng chung in chuah i vawlei thar lam a si. Nunnak thar thawk a si. Kan nunnak hi kan nun hlun khan nun thar ah san a that peng si cu. Makha karlak ah khan a thlahmi cu langak si i a kir ti lo. Suknak kawl ah vawlei cung khuazakip ah a zuam. Suknak kawl ah a zuam ti le mah cu langak nih cun kan fut hnawh sual kaw. Dai dipdep te kan um lio ah hin futnak a kawlmi langak le sei awk a kawlmi chiandeih kha ka hei ruah lengmang an khat ah chia. Cucu kan nunnak ah daithlang pi kan um lio ah kan fut khawh lai ti kha ka phang ngai mi si. Daithlang pi le hnangam ngai kan um lio ah hin chiandeih nih kan fut lai ti phang ngai mi si. Cu bantuk thil sining a kal ning ah cun a kal cuahmah lengmang mi ai thleng lengmang mi caan. Mino pawl nih a thim awk kan i theih lo tawnmi, seikuzin sui awk kan i thiam tawn lomi, kan i palh lengmangmi ah kan cung i ai fu mi lakah le sei awk i a kan hawl pengmi chindeih hi zeiti hawih in dah kan i ralrin khawh la timi kha theihthiam ngaingai a hau i Zeitin thla hnga? Salm Salm cauk 19 caang khatnak caang thumnak khan hin chim ṭhan. Van ah khin Pathian sunparnak a lang ti. Chun in a hun changtu chun sinah bia chim ti. Zan zong nih a hun changtu zan sinah khan bia chim ti. Nitin te kan nunnak ah hin Sei awk a kan kawl pengmi chiandeih ca le fut awk a hawl lengmangmi langak caah hin kan nun hi ready te kan um khawhnak dingah tawh a kan tlaitu cu tuchun kan nun a si. Tuchun kan nun nih tuchun nih khan thaichun a report a kan piak piak cu. Tuchun nih thaichun ah bia chim a ti tikah aa sawsawh a si lo. Tuchun nih thil kan tuahmi, tuchun nih kan saduhthah, tuchun kan tuahsermi kan i nunpimi thinlung put hi thaichun sin nih bia a hei chim tikah nang na cah thaichun lu khi thachia ngai i luh caan a um cu. Lunglawm ngai luh caan cu. Keimah zong hin tuchun ka tuahser ning le ka tonmi thil ah thaichun khi ka caah thluachuak chun a si hnga maw timi ruahnak ka ngei peng. Tuzaan kan tuahmi thil ruangah thaizaan khi thluachuah bongmal zaan a si kho hnga maw timi nun a ka cawnpiaktu nitinte kan nun ah kan caan kan hman ding ah ṭah caan um, ni caan um, lawm caan um, lawm lo caan um, i kom caan um, i ral caan um, i dawt caan um, i hlut caan um timi vialte nun ah khan Pathian nih kan tuah awk hnga a simi rian cu a kan hngalhter dih. A donghnak bik ah a biapi phungchimtu nih a chim lengmangmi mino pawl kan nunnak a biapi tuk i a thlir lengmangmi cu kan nunnak ah a cangmi thil kan tuahsermi te ah hin lawm te i din le ei thiam nunpi thiam seikuzin suipi thiam a si. Salm cauk atu ka van rel 34 ka relmi ah khan mino hna nuam te le lawm te le hnangam te nun nan duh maw ti khi si. Nan duh ahcun li chim hlah u. Thil ṭhalo tuah hlah u. Thil ṭhalo kha hrial u. Thil ṭha kha nan tuah khawh chung in tuah u. Cu tikah cu bantuk vialte cu minung sinak in a harmi a hong lo hoi le keimah hna thil ṭha ka tuah kho lo ngai mi cu Kan hawipa nih cun a langpar kan zaw khan star ngai na hong lengmang le si hmang bak na lo. Kai chim duhmi cu keimah sinak ah hin ka sining taktak hngalmi nih cun ah an ka ti lengmang ve mi ka si ko. Mah kha chim duhmi si la tiah ka ruah. Ka duh mi ṭha ngai na lo nain van ve tak ahcun na rak mak lo tuk mi a ti rua ti ka ruah. Laktar mi ṭha mi star ngai na lo le na kan neih na kan neih le seh hmang mi na lo ah. Cucaah minung kan nunnak kha vialte kha minung sinak in bawng chiat thuk caan a puah hlan lio a puah rak la hoi le mu ṭum but i ruah lampi vung kan hong ṭum ah hin kan bawm le pa nih arfak thum cu a khu lengmang. A rak pi si. Cu bantuk thil ai thleng lengmang mi nun ah hin minung nih thil ṭha ngaingai pehzulh khawh a rak si. Zeicahtiah phungchimtu nih a chim bantuk caan cu ai thleng lengmang. I sah caan, i sah lo caan, a phi pek caan, pek lo caan, a phir caan, caan. A rak um lengmang mi ah khan kan nun hi a vai vuan tuk le a herh lo ah hri hna i awh chuak hi a herh lo ah lungrethei hnammual phut ko cu mu. Kha bantuk kha no lio caan a biapi tuk mi cu Jesuh Khrih nih changreu tampi nan ei ruak in kawl ko cu timi nun kha tak lai. Changreu tampi ei ruang i Pathian a kawlmi kan si si ahcun kan i awk lengmang rih lai kan kawl. Mifim tupi kha an molh thluahmah la le fale rawl pek khawh thei lo thluahmah. Cucu Jesuh Khrih nih nizan changreu tampi nan ei cang ka kawl ko cu. Ka kut i a chuakmi sunparnak thil lianngannak ka tuahmi ruang ah hin ka kawl lo. Mino hna nih kan seikuzin taktak le kan i thim awk taktak a hmasa bik i kan kawlmi cu Jesuh Khrih si. Kan Pathian min ṭha ko seh. Kan Pathian kan kawl hnu hnu ahcun miphun dawtnak zong kan nei hrimhrim lai. Kan Pathian dawtnak kan kawl hmasa hmasa phot ko ahcun kanmah le kanmah zong kan i daw kho lai. Cuticun kan nunnak caan sunglawi te hi ka zawn nih phungchimtu e dal hlei khat hna ka chimmi ah khan a rel rel la mu. Maw mino hna, nan mino sinak kha lawmhnak in hmang ko u. Nan no lio hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi kha tuah ko u. Nan lung nan lung a duhmi kha hmu ko u. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh ah khan Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u. Zeihmanh nan lungre i pekter hlah u, zeihmanh fahnak i pekter hlah u, saupi na no ti lai lo. Hi zawn te hi kan nunnak ah a kan ṭhangtu dar a kan dar thling bantuk in a kan tumtu cang seh law saupi kan no lo dingmi caan ah hin Jesuh Khrih he changreu ca men si lo kan nunnak ah a tak in kan saduhthah thimmi a dik khawhnak ding caah tuchun kan nun hi thaichun i report a hei pek tikah thluachuah chun a si khawhnak ding caah mu tuzan kan nun hi thaizan i tuzan i report a hei pek piak tikah thaizan kan vung luh te tik i thluachuah zan i a kan dong zan a si khawhnak dingah kan Pathian hi number one a thim ko hna si timi kha tuzan caan ah tawi tein sawm kan duhmi hna si. Upa pakhat cio kan ca Pathian a ṭhami um an sin thuam chuah pek ko seh.